Kodengma salni yagulo chini keplai sakai to hai na hai khen ka hamro ma babu tini norok ni biskango ang hai na hai boni kok theno te basa iman tika abane babu norok joto no ani khapang srangma te khat chama yakan bijau khapani taku te bukukso ang bo borok khe achai jamani bagai thangnai lai thangnai tal rogo ani sak te ani taku bukuk ni sakawo belai ke birman koto lai thangka haipane bo kathar bible kongru mani ko bonar liya anglia bo sawo neroni tek to man mani bara ang nerono naisigi tongla ang sosawiti sanai mani mani ko thai bo ana sosawiti sa ani taku bukuro no sosawiti saka jeng yapri lagi pasai man thika aban bag hamba hani bani khapani taku te bukuk song phadi tini mathai chapter 8 ni 1 ni simi sara suja ko thaina to yei jeng tini hana hai wasuk lai pina aro jagao borok khoroksa subrai jisu ni thane ko yei boni biya di regi no hamro jaka o kok thaina to yei phadi simi jeng wasuk lai pina jung oro nugo salsa subrai jisu kristo hathani lama ui phaibo bono naisi to nai taku bukuro jotto lukuro bodol khlai yei boni ongkla wor thanai Azora wo biya di chaja khoroksa boni buskang wo yasku sungui saka subrai nung nai khangke ana hamroi mano logo na subrai jisu kristo yang phologo phainai saka ang nai wo nung hamsi logo hamai thang tei subrai jisu saka o ungmaro no nung ke bono ta sabi boni boreke botei di saka musini raidao sajak mahai thangdi ochairo no thang phologi di hake ratham nani kok tongman nang ratham oro omai ke sajak Kapone taku bukukjang ukok thani bisi dei kaitor jona tama phirna nai abona se tene jang sukrui wasok lai nero khana taku bukuro biadi mane kok thaike english bai hono leprosy te leper bo hono aboni yagulo riang kok bai ka abona ksango abo belai ke birman te kirma sungsa bemar se kapone taku bukuro abo bukuru ki khaichwa khai bemar se abo Piaba bo pucha bela chicken sasa hai ramdi omo hai chicken sasa sport nini buku rom ta hai o kapha khang kla nang ta waso de omo chendro honoi nini oddek pusa pai si tong ka nai waso omo hai chicken sasa sport nini buku rom ma ab virus tamo khai male bo boroni background no dulu ke wakri siao te tini thuini red blood cell mane na bo sawi pai te nini pusak bisi ne martial ro sai pai kusro sai pai Ake yathe ya yaspuro khusuru ithango background of paire khlai pai deba khusuru ithang bai yawro thong khusuru ithang bai deba abe ma te balai ki masingsa yathe ni yaksiro deba khusuru ithang bai deba kusuisa mane aba doctor bai hamya abo kobiraj bai haya 2000 বছর আগে তাবকে ডক্টর বিথি রুই তং বনে সারা জীবন মাসানা হাইফানো ওয়ং ন বুথানানি তাবক সম্ভব ইয়ামুই তং হাই বেমার ক্রিমা সংসা বুথানাই বেমার গাতক বেমার হনা বন তিনি বেমার ন যিশু খ্রিস্ট নি থানে ইয়াসকো সঙ্গই কোনো হিসাবে Tei u bemar tamo mala tamo je corona virus nei chung kirilai tong mane khoroksa achowi thangkang je ara achoke corona virus sung tei khub boni sak bu sak tangkang ke abo solowi thango omo hai kirima chung sa bemar sei biya dibo sem botoi nong mane class on nong ke nong ka phai bobe sak tangkang ke boni ri tangkang ke ka phai ya subrai jisu bono sak tangai suru ham nang ham sti aboni bagisi bo oro bible samane ke a umar no kibna ta sadi tamne ke biya di chaja borok khorosano subrai jisu hamro kha hinai ba sak tangka hinai khana ke borok ke botonglang nai abno ke ri bo tei bo sai ka ozaro no pulu nero haromaya no jisu hamri rkha hinai thangsai tei hammani yagulo je rathana nangmani abno thai abone babe ini chungno o kok thani bisite kaitor tamo sana musu male khapani taku bukuro sei biadini je virus leprosy ni je virus busuk kirima sangsa busuk gato borongno nosto khainani bagai borono dongso khaisograni bagai borono birman khiklai songnani bagai o leprosy ni virus belai kirima sangsa ke borono paplok mani busago abo belai kirima sangsa abo haikeno o kok thani bisite sana nai mani ke chini sakaobo sumsok ni virus omo haikene bisingo habui tong je virus je chung sumsok khlai mani chung sumsok ma khlai haike ma tong chung je koroi tong mani koroya haike ma tong taninke biya di chaja bukuro tawi nai bu borsi sing ma hai khlai mangsa feeling yang ma hai khlai nung sumsok khlai tong mani o sumsok virus ni naro haba ba nung bo hai na mangsa feeling yang aboni ni kholani bosakno dongso khai
Jini dahro duita tongo kaisa angke bahaputi ni busa te kaisa ke kai toro mani phola ni busa. O sumsong ni virus jini bisingo jong je sumsong klai mane o virus je tong mane bani ni phola ni langmano dongso khai ki bena ba binas khai ki bena bol nono mol brum brum phiple langmo ki khaina aba puthanai abon te wese khibane nai abono se subrai jisu kristo no tini chung o kokthani bisinte omono chung serolai nai phaidi khabone ta ko bukoro nang a subrai jisu ni biskango yasku sungoi tini o kok salaina subrai nang hamro nake ano hamro jasni nang hamrai mano ake subrai tini no hamro na aboni bai khabone ta ko bukoro nang bogotoi sumsong ni virus bai kaphagoi lei tongkha na kuring de na gorib mani bagi de na ki nang nini tongmungo de nini je character de nini wasok mungo de nini bo jaga wonno omo haike sumsong klai kuno na isle mani bagi de na karmali ani bagi de tamo jaga wonno omo hai birman kaphagi tongkha sumsong ni virus kaphagi jata nang khlai to mani nang saksang no jaga de to yang ke bala kirma sangsa nini pholano dongso khaina nai to khapani ta abo bai no Isaiah deri 60 ni ego hai nei sawo pasati nini pohor sungsai peka kaitane sungsasa pohor tini nini saka klai kha ni sawo khapani ta boro Jesu Kristo ni pohor tini nini saka o klai kha nang tini yasku sungui bono subrai nei ringsidi tei sasti subrai ani sumso no nang nai ki haroi mano nang hamro sidi nei sasti tini arba khapani ta boro o kokthai Mathai chapter 8 ni 1 ni 4 je rangcha kokthai klang thumani 2020 বছর ni yagolo tini khapang ni takho bukuro no o kong sa kok sa nam jogo tini chini dal chini sakha jong joto no somsong ni maira chini sakha ko jong somsong klai habane jong somsong ya klai ma hai ke ma dong ya ta biadini bemar sago ko pai tong man no feeling khayang ma hai tawgui nai bu sayang ma hai sumsok ko kawal jari tong man nang je sumsok ko klai ja tong man nang sai ma yang gui tong ang sai ma yang gui tong kai to tele ni tong ang no no nai wo ang ham thum ni abone bai phaji tele jang yasku sungui suri nai phadi yasku sungui bono salai na subrai nang ano ane sumsok ane jaya joto bisingo sumsok ni virus tong man nang song philis ano ka ham 하게상 트플레이 남마마 아버니 바이 파니 카반 다고 우 kokthani bisinte tini khapang saramayo nang tabok no kaitoni biskango gosedi tabok no kaitoni biskango sasidi tabok no kaitoni biskango koisdi subrai nang ano hamro jasdi aka Jesu Kristo ni poho nini sakawa tabok no klaika nang bemarungi pasama yangi jeto nang mangsa birmano de klai to nang tamno tui wana to tamno tui nang tini lei to nakini ni mangsa birmano klai mene theke nang basama ne dengi to nang sumsong ni virus bai nang kobol jamoni basama ya dengi to subrai Jesu sawa nang basasi de kaitoni poho nini sakawa klaika batene satangai yak phologi no hamro Hari taku kapone taku te bukuso. Nero angwe baksa suredi, angwe baksa sadi, angwe baksa kaitone thane bokro bonoi sadi. Subrai nano tamu na hamre rona. Bosawo Isaiah diarini 6 ek ko tamu ni saka. Basa sidi no. Kaitone poho tinini saka o klaika na kapone taku te bukuso. Hari taku surle. Joto mokmu na yana. Joto mokmu boy baha butir phala lagma bono yakam na. Sarandar khale yana yasku sumo. Hari sarapsa zimbon thane koisu. Subnahane apa subrai Jesu ni yakung yaphango tene kongoi jong koijawo te suri jawo 2000 বছর আগে ও বিয়াদি চাজা খরবসা বড় নেনে থানি কই ফিকা subrai nang harona ka ana hambai ma nang loge no sattagi sakha ang nono naiwo no hamsi hamui thangka subrai hallelujah subrai Jesu tini jong munisongui hasakawo 2020 বছর poro nene kokthai rangsang ni kokthai na jongna rawoi nang jongna taba muito khlai rawo nene thani wo jong taba koijawo jeni joto sumsok tongmani jeni jaya tongmani jeni bemar tongmani Jesu Kristo ni mongon hamre residi amen ang victory claim khayu Jesu ni mongon complying sita amen joto bemar tongmani basaya ngai tongmani Jesu Kristo ni mongo hamai thang sitang basama sitang Jesu ni mongba amen korok sasuk paralytic rogi ko phagi tong khangke tini Jesu Kristo sawonong basa sidi Jesu Kristo ni pohon ni saka klaika o khapani takhu bukuro nironi sakawo Jesu Kristo ni pohor sungsa satabo klaika Jesu ni mongo nang hamsidi nang basa sidi tabong no Jesu ni mongba amen hallelujah
o shumre jisu poisa wono hamro kha joto o kokthai rangchak ni bisiti khnai tonai taku bukuro jesu ri tonai taku bukuro tine no hamka tamo no hamka jesu ni mungo o satana ba syamna jesu ni mungo hamka basa sidi khapone taku te bukusa basa sidi den tabo hamai basaka somsok ni virus ni saka tomani boni thuibai bebak sujaka ni somsok kori khatabo jesu ni mungo amen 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 khapone taku te bukusa hai haina hai chang malale ni te o kokthani bisin tu sugai jong